les fièvres. La plaine, au loin, est uniforme et morne. L'étendue est veule et grise. Et novembre qui se précise bat l'infini d'une aile grise. De village en village, un vent moisi appose aux champs sa flétrissure. L'air est moite, le sol ainsi que pourriture et bouffissure. Sous leur torchis qui se lézardent, les chaumières là-bas regardent. Comme des bêtes qui ont peur, et seuls les grands oiseaux d'espace jettent sur les chaumes et leurs frayeurs le cri des angoisses qui passent. L'heure est venue où les soirs mous pèsent sur les terres envenimées, où les marais visqueux et blancs, dans leur remous, à l'ombre allant, brassent les fièvres empoisonnées. Sur les étangs en plate-bande, les fleurs, comme des glandes, et les mousses comme des viandes, s'étendent. Bosses et creux et stigmates d'ulcères, quelques saules bordent les anses, où des flottilles de viscères à la surface se balancent. Parfois, comme un hoquet, un flot pâteux mine la rive, et la glaise, comme un paquet, tombe dans l'eau de bile et de salive. Les temps s'apaisent, qui remuent à ses rides. Les crapauds noirs, à fleur de boue, gonflent leur peau et leur cadou. Et la lune monstrueuse préside, telle l'hostie de l'inertie. De la vase profonde et jaune, d'où s'érigent, longue d'une aune, les herbes d'eau et les roseaux. Des brouillards lents comme des traînes déplient leur flottement parmi les draines. On les peut suivre à travers champs, vers les chaumes et les murs blancs. Leur fil subtil de pestilence tisse la robe de silence. Gaze verte, tue le blême, avec lequel, au loin, la fièvre se promène. La fièvre, elle est celle qui marche, sournoisement, courbée en arche, et personne n'entend son pas. Si la poterne des fers ne s'ouvre pas, si la fenêtre est close, elle pénètre quand même et se repose sur la chaise des vieux que les emploie, dans les berceaux, les petits larmois, et quelquefois elle se couche, ou lit profond, où l'on fait souche. Avec ses vieilles mains dans l'âtre encore rougeâtre, elle attise les maladies, non éteintes, quoique engourdies. Elle se mêle au pain qu'on mange, à l'eau morne changée en fange. Elle monte jusqu'au grenier, dort dans les sacs et les paniers, et, comme une impalpable cendre, sans rien voir, on sent d'elle la mort descendre. Inutile, vœux et pèlerinage, les seins où l'on abrite les petits, les bras en croix vers les images, des bons anges et des vieux Christ. Le malade s'est installé dans la demeure. Il vient, chaque vesprée, à tel moment, déchiqueter la plainte et le tourment, au régulier tic-tac de l'heure. Les mendiants n'arrivent plus souvent, à la porte, ni à l'auvent. Priez qu'on les garde du froid. Les moineaux francs quittent le toit, et l'horloge surgit déjà, celle debout, qui sonnera, après la voix éteinte et la raison finie, l'agonie. En attendant, les mois se passent à languir, les malades répétissés, leur habit lourd, leurs bras cassés, avec en main leur chapelet, quittant leur lit, s'y recouchant, fuyant la mort et la cherchant, bégayent, vacillent leurs plaintes. Pauvre lumière, presque éteinte. Ils se traînent de chaumière en chaumière, et d'âtre en âtre, se voir et doucement s'apitoyer sur la dîme d'hommes qu'il faut payer, atrocement leur terre marâtre. Des silences profonds coupent les litanies de leur misère infinie. Et longuement parfois ils se regardent au jour douteux de la fenêtre, et longuement avec des pleurs, comme s'ils voulaient se reconnaître lorsque leurs yeux seront ailleurs. Ils se sentent de trop autour des tables où l'on mange rapidement, un repas pauvre et lamentable. Leur cœur se serre atrocement. On les isole et les bêtes les flairent, et les jurons et les colères volent autour de leur tourment. Aussi, lorsque la nuit, ne dormant pas, ils s'agitent entre leurs draps, songeant qu'aux alentours, de village en village,
les brouillards blancs sont en voyage. Voudrait-il ouvrir la porte pour que d'un coup la fièvre les emporte vers les étangs plates-bandes, où les plantes comme des glandes et les mousses comme des viandes s'étendent, où s'écoutent comme un hoquet, va flot pâteux minant la rive, où leur corps mort comme un paquet choirait dans l'eau de bile et de salive. Mais la lune là-bas préside, telle l'hostie de l'inertie.